Аламай күн сыламынан Аман өс кыттыылаахтара. Мин аатым Алиада Баснаева, Күндэ орто оскуолатын бэһис кылааһыгар үөрэнэбин. Сергей Зверев аата Күндэҕэ диэн тиэмэни кэпсиэм. Биһиги Сахабыт сиригэр норуот киэн туттар дьонноро төрөөн-үөскээн ааспыттара. Олоҥхо дойдута Сунтаарбыт Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун үйэлэргэ умнубат. Кини тойуктарынан, оһуохайынан, үҥкүүлэринэн бэрт эдэр сааһыттан айар тыл илбиһинэн кынаттанан, оһуохай умсулҕаннаах тыынынан бар дьонун үөрдүбүтэ. Сергей Зверев айан хаалларбыт айымньыларыгар айылҕаны хоһуйар. Холобур, сайын кэлиитэ, этиҥ тойуга, алгыс тыллаах айымньылардаах, уот алгыһа, эбээ алгыһа. Онтон Суоһалдьыйа Толбонноох, Оргуоһахтаах кыыс Манчаар туһунан айымньылара дириҥ ис хоһоонноохтор. Онтон Улуу Москва туһунан тойуга саха норуотун киэн туттуута буолар. Биһиги Күндэйбит оскуолатыгар Күндүл ырыа-үҥкүү ансаамбыла үлэлиир. Оҕолор Оһуор үҥкүүтэ айымньытын туруоран, элбэх күрэхтэргэ кыттыбыттара. Ол курдук 2011 сыллаахха Словакияҕа бараннар лауреат буолбуттара. Маны таһынан Хотугу кустук көрүүгэ саха норуотун култууратын тарҕатыы быһыытынан сыаналаммыттара. Марина Корнилова, Вася Кузьмин, Настя Веригина диэн оҕолор урут Сергей Афанасьевич туһунан дакылааттары аахпыттар. Маны таһынан саха литературатын уруоктарыгар Кыыл Уолугар аналлаах кылаас чаастара буолаллар. Онно Зверев тэрийбит ансаамбылын кыттыылаахтара Евдокия Ивановна Трофимова, Исидор Яковлевич Иванов кэпсээбиттэринэн билиҥҥэ диэри умнубаттар. Учууталларбыт уруокка кэпсээччилэр. Мин Сергей Зверев туһунан Аар тайҕа ырыаһыта диэн кинигэни билсиспитим. Оҕолоруттан Илья уонна Дмитрий суруйааччы буолбуттара. Сергей Зверев Сахабыт сирэ Сунтаарбыт киэн туттуута буолар. Духуобунай култуурабыт сайдыыта кини аатын кытта ыкса ситимнээх. Онон күндү оҕолор, Сергей Зверев суруйууларын ааҕаарыҥ, кини өлбөт-сүппэт оһуорун үҥкүүтүн үҥкүүлээн, тойуктарын ааҕаммыт Кыыл Уолун аатын үйэтитиэҕиҥ. Сэргээн истибиккитигэр барҕа махтал!